Malam ini aku ingin menangis. Aku sudah tidak sanggup lagi membendung kekecewaan. Aku selalu dikhianati. Padahal aku tulus mencintaimu. Aku sudah bosan pura-pura bahagia. Untukmu, semoga kamu bisa menyadari apa yang telah kamu lakukan padaku. Untukmu, hiduplah lebih baik agar kamu bisa menemukan kebahagiaan. Untukmu, aku akan berdoa supaya kamu mendapat hidayah darinya. Selamat tinggal, Der, cinta yang membodohiku. Yang ingin menangis silahkan menangis. Jangan malu untuk menangis, karena tangisan itu bisa mengurangi terjangan kekecewaan. Menangislah sepuas-puasnya. Buatlah tangisanmu itu menyadari kalau mencintai orang yang tidak bisa memberikan kebahagiaan itu sangatlah membuang-buang waktu. Mulai sekarang, setelah menangis, buktikan bahwa cinta muliamu tidak pantas kau hadiahkan kepada orang yang tidak punya hati dan perasaan. Aku ingin menghibur tangisanmu dengan syair pantun ajaib. Keajaiban pantun ini tidak bisa dilihat dan dirasa, hanya bisa didengarkan. Kayu muda merancak setinggi bahu, warnanya biru mencair di kotaku. Aku sudah tidak mencintaimu, karena aku mencintai air mataku. Lanjut ya. Kita terkadang sering dibodohi oleh cinta. Tapi cinta itu memang hebat, bisa membuat kita bodoh olehnya. Kita juga sering tidak sadar kalau cinta itu sudah membodohi. Apakah kamu merasa sama denganku? Di saat aku sudah memberikan cintaku, dan aku bilang, cintaku hanya untukmu seorang, tapi dia tidak memiliki cinta yang sama denganku. Aku tidak menyadari kalau aku mencintai orang yang salah. Meski beberapa kali dia menyakitiku, aku masih belum menyadari kalau dia itu tidak benar-benar mencintaiku. Bahkan, aku selalu memaafkan kesalahannya hanya dengan kata, "Maafkan aku sayang, aku tidak akan membuatmu menangis dan merasa kecewa padaku lagi. Aku janji, karena aku sangat mencintaimu." Kata itu sudah membuat tangisanku berubah menjadi senyuman. Bahkan aku rela melakukan apapun padanya, hanya untuk membuktikan kalau aku benar-benar mencintainya. Apapun yang dia inginkan, aku mengasihinya dengan sukarela, tanpa memikir apa yang akan terjadi di kemudian hari. Aku tidak pernah memikirkannya. Yang aku pikirkan, asal dia merasa bahagia, aku ikut bahagia. Itu kebodohan yang kita lakukan untuk cinta. Perjalanan cintaku dipenuhi kebahagiaan. Hari-hari yang dilalui sangat penuh kemesraan. Bahkan aku lupa diri dibuat olehnya. Siang aku habiskan hanya bersamanya.
Aku tidak pernah memikirkan masa depanku akan seperti apa. Aku hanya memikirkan uang untuk jalan bersamanya. Pendidikanku terkadang tidak terlalu aku pikirkan. Aku hanya memikirkan tetap bersamanya karena aku takut dia berpaling ke lain hati. Itu juga kebodohan cinta. Aku selalu ingin menjadi yang terbaik padanya. Aku selalu mengikuti perkataannya. Tidak penting ribuan kali dia membuat aku menangis. Asal dia masih mau minta maaf, aku akan selalu memaafkannya. Aku patuh padanya. Tapi pada kedua orang tuaku malah aku selalu membantahnya. Sedangkan untuk cintaku, aku selalu menuruti kemauannya. Aku tidak pernah meminta maaf kepada orang tuaku kalau aku membuatnya jengkel. Tapi untuk dia tiap hari aku meminta maaf padanya. Aku tidak pernah minta izin kepada orang tuaku kemana aku mau pergi. Tapi untuk dia aku selalu minta izinnya. Aku tidak pernah menanyakan kepada orang tuaku apakah dia sudah makan, apakah dia baik-baik saja. Tapi untuk dia, setiap saat aku menanyakannya. Cinta sudah membodohiku lagi. Dalam hidupku hanya memikirkan dia. Bagaimana supaya dia bisa bahagia saat bersamaku. Sedangkan untukku sendiri, aku tidak pernah memikirkannya. Meski terkadang apa yang aku inginkan dia tidak pernah memenuhinya. Rasa kecewa tumbuh dalam diriku. Tapi itu tidak akan pernah lama. Setelah dia sudah menelpon dan menjelaskan, hati sudah luluh padanya. Hatiku sudah lembek dibuatnya. Tapi saat dia yang merasa kecewa, penjelasan apapun yang keluar dari mulutku semuanya sudah tidak berarti. Dan kata putuslah yang keluar darinya. Aku menangis terseduh-seduh dan memohon supaya tidak memutuskanku. Aku sudah seperti anjing yang menggonggong. Cinta selalu membodohiku. Bahkan nyawaku yang sudah menjadi taruhan saat mendengar kata putus darinya. Nyawaku sudah tidak berarti saat terpisah dengannya. Stres, ngurung diri, air mata sampai kering membasahi pipiku. Aku sudah tidak bisa berpikir dengan jernih. Frustasi akan hidupku sendiri. Bahkan kegilaanku padanya membuat rugi diriku sendiri tanpa aku sadari. Sungguh tragis kebodohan cinta. Apalagi saat aku mendengar dia selingkuh. Aku tidak menyalahkan dia, malah aku menyalahkan selingkuhannya. Dengan beraninya aku sanggup untuk membunuhnya. Tapi dia tidak pernah aku salahkan. Yang rugi hanya aku sendiri yang terjerat hukum. Dan pada akhirnya dia bersenang-senang dengan orang lain. Ternyata dia bukan jodohku. Itu semua pembodohan cinta. Ternyata selama ini aku telah dibodohi yang namanya cinta. Cinta sudah membutakan hatiku. Kali ini aku menyadari kalau cinta itu baru dinamakan cinta kalau dua insan saling mencintai dengan tulus tanpa memandang kekurangan kita. Itu baru cocok dinamakan cinta. Makan tuh cinta, kata orang yang sudah mengenal cinta yang sesungguhnya.
memikirkan cinta. Tanpa cinta kita juga tidak akan bahagia. Mengabaikan cinta, kita juga akan menderita. Jadi tidak ada kesimpulan dalam bercinta, hanya harus saling mengerti, memahami dan menjaganya. Untuk cintaku sendiri, aku sudah merasa bosan mencintai dan aku akan lebih memilih dicintai daripada mencintai. Kebodohan yang berperan dalam cintaku, aku sangat menderita. Semua kesalahan dia aku yang meminta maaf. Meski dia yang berbuat salah, tapi dia akan selalu menemukan jawaban untuk menyalahkanku. Sudah, cukup sampai di sini saja. Aku dibodohi cinta. Aku akan menjadi lebih kuat untuk menghadapi kenyataan cinta ini. Untukmu yang mendengarkan cerita malam minggu ini, ayo mulai sekarang kita sama-sama berjuang untuk kemenangan kita sendiri. Kebodohan itu kita harus menyadarinya, karena kita sudah ditakdirkan hidup untuk berpasangan. Ikhtiarlah terus untuk kebahagiaan kita sendiri. Jangan menyerah hanya karena satu cinta yang gagal, dan jangan jadi lemah kehilangan satu cinta. Masih banyak cinta yang akan menghampiri kita. Hidup jangan dibuat rumit. Hidup itu asik dan indah. Jangan biarkan kesedihan menghampiri. Mungkin cerita malam minggu ini ada yang tidak setuju denganku. Enggak apa-apa, karena sudut pandang kita berbeda, pemikiran kita juga berbeda. Jadi tidak harus apa yang aku ceritakan ini benar, karena memang kita tidak sama. Nama kita aja beda, ya kan? Wajah kita beda, apalagi pemikiran dan hati kita tentu sangat berbeda. Tapi satu hal yang harus aku ingatkan kembali, tertawalah sebelum tidur. Ketawa bareng aku yuk. Sudah cukup ketawanya, sudah sakit perut aku. Ini saja dulu untuk malam ini, dan sudah tidak ada yang lain yang ingin aku bahas. Sampai ketemu di malam minggu berikutnya. Untukmu yang lagi berbaring cantik sambil mendengarkan cerita ini, bentar lagi kamu akan memasuki alam mimpi. Ya sudah, selamat tidur.